Dope pertama di gurunta. Sai mangihut ma di angka keluarga, keluarga na lain. Songon i ma hata sian ahu, mauliate. Marulak-ulak hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa. Marhite dope hita tingki dohot hahipason, boi hita marpungu di antaran na bidang on. I do. Di hamu amangboru nami, molo tung pe parjolo hami deba laho pasahathon parbue ni holong, annon mangihut dope hami laho pasahathon ulos na ganjang, ulos torop rambu tu pahompu nami. Jala di partingkian on pe dipasahat hami ma tu cabang Batam Barat. Horas ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di keluarga besar Silahisabungan, terkhusus ma di amangboru nami Silalahi. Dison jongjong do hami sian tonga-tonga ni punguanta PPTSB cabang Batam Barat, na dohot do hami marlas ni roha, i ma di pamasumasuon parbogason pahompu nami dohot panurirang. Jadi kepada pengantin, pahompu kami, ingatlah apa yang difirmankan Tuhan melalui pendeta nanti, dan ingatlah, dalam hal yang berumah tangga, tidak ada yang tamat, tapi maulah saling tukar pikiran agar menjadi keluarga yang berbahagia di depan orang tua, terutama di hadapan Tuhan. Jadi, ndang ganjang dohonon nami tu hita saluhutna, tarlumobi di amangboru nami, ba andor hatiti ma inna togu-togu ni horbo, hatiti ma togu-togu ni lombu. Sai ganjang ma umur ni amangboru dohot boru nami. Sahat tu pahompu, sahat tu marnini, sahat na tu marnono. Epeng na martua ma inna pardoman siboro, Debata do na martua, hot ma hamu diparorot. Songon i ma, sahat ni solu ma, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Sai ganjang ma umurmuna, jala dipasupasu Tuhan, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Jadi adong do hata nami son, songon di anggaran sian tonga-tonga ni punguanta, otik so sadia na boi pasahat hami, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu.